Ji, cúkuriya. Beci fúnfun no goríyo. Añí bos bana kemor babote, Bormar solonto halotor babote, tinnán hotá loiyóre soliyum de eriya, dada, Bormar babote, Arkanor bútore. Ji. Ar kada kemor mane ehón solonto halot din asé, inor babote, inore milonor babote eriya, zendilla bók añárattú milonor babote hoiyum de. Dikká tó bók, ji, ji. Fozan nai. Ji, ji. Ji, ji, ji. Añár báiyor nam asól nam ki nam? Ibar nam? Ji, añár nam Cómsu Alom ji. Cómsu Alom. Ji, ji. Thík asé, añí cúru gorí na endilla. Fariyum de no ni? Ji, ji, fariyum de, incállah bái. Incállah. Recording in progress. Uddiyó gagor nai, gola tola fam zai, mikká mogi gola bái giyé, hañci de, hañci de. Ó. Ki goríyum? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, muiyó gom así, muiyó onorar bái Abdul Hái, aijja onorar muntu añárar kessú Rohingya bái ain loiyóre ehón solodde Rohingyar halotor babote mocora goríbolla házir óiyi. Ere añárattún uggwá Rohingya zibá niki CRSPH zibá niki asé, ibár torfóttun zibá uggwá asé, ibá baade ar uggwá Rohingya Right International or torfóttun ar uggwá Rohingya bái zibá camp based organization or uggwá zimmadar. Ibár torfóttun añára uggwá mocora mare añárar bái indore házir óiyi. Ehón kemp or mare solodde halot hínor babote ar kessú ehón Bormar mare Rohingya koumor uore duni mikkáttun zulum goredde hínor babote, ehá zulumor rastar mare Rohingya koumottún ki goron sai hínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sáñt mare añárar zibá niki Daktor Zubair sáb asé, zibá Rohingya based organization, yar age organization zibá niki kemp or mare base goittó, zibáre Mistar Mohibullah húsong goittó, ehón Daktor Zubair sábe húsong gore. Te ibáttun añára ehón foila sáñt mare sual goríyum de, ehón kemp or mare Rohingya bái din bodin beca beci duk tokolif or mare zargói, zulum hát asé. E zulum hát asé de héçe ek báiyore ek báiye maitté honó hotá no tába, fir zulum ottacari ókkol din bodin lagatar soler. Ehá Rohingya koumor cántilla buli hoiyóre, hókolla buli hoiyóre, Rohingyar abasolla buli hoi organization banai de hísabe Rohingya koumore milonor ekkán zimmadar. Ehá Rohingya koumor milloti zibá asé ibáre onora foila sáñt mare moksod yián loi banaiyó organization. Yiánore hoiba, ar yiánor uore onora ham gorí faron né azadi sáte naki no faron? Inor babote añí onorattú kessú zanibolla sai. Ji, ji, cúkuriya, alhamdulillah, macállah. Assalamu alaikum. Ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji. Ó, alhamdulillah, onora DVR ottu añáre ziyán question goijjón, tó yíanor mutallek hoitó sailé, añár Rohingya community hoddé ibáttara beca beci deri zodi Bormar mazé duk faiyé de ódde manúic. Ar ítara Bormar mazé zeddúr lage héddur oi educate ói no fare. Hétolla ítara beci hísabe oi azadi boli ar ki. Maisab, tuáñr sokol cúndor gorí no uçér, ar eddó gari uçér de cosma gala di mikká uçér. Ji. Ei, matá no uçé. Ó. Matá no uçé. Matá no uçé. Matá uçá uçé. Ó. Ya faribó né? Ya, ó to cosma dóra mikká dóre. Ya kiyá? Ya kiyá? Noóile aijja na. Tuñí otto tuñí uçó no uçó, tuñí tuáñre tuñí dekíba mobailor mazé. No, no dekír, ar ettú kal ói giyé. Ya kiyá? Há, ya uçér, ya uçér. Ji, añí duitá ar hoi dito. Ji, ji, hoi faribá, incállah, hó na. Ji, há. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añáre onora DVR or torfóttu aijja ziyán asé, fusár goijjó, beci cúkuriya di. Te ek nombor añáttu ekkán lamba mikká hóbor de ki hoilé, añár Rohingya community ibá Bormát táiyo, tará dec azad goijjé ki no sine, toi kanun hoóde ki no sine, kiyólla no sine hoilé, añára zibá military government accíl, íbaye 1962 ttí añáráre honó siyasotor mazé zaito no de, añáráre honó ekkán hók faito no de, héndilla hók hoóde ki forisoy goitto no de. Ki andar etebare añára zehón kempot deicí, bolke añára deicí hoóde beci boro golti hotá. Añáráre eddikká hotá noi, no ze,